Hello, loite ho, welcome back to another video. Tunia thusim isei diu hi ahile, The Sleeping Dictionary akiti. Athusim chi dan ahile, British officer khat in thinglhang gam a posting na ahi. Hiche thinglhang mite paojilna dinga chu thinglhang mite numei khat hi aluppi jing ahin. Ahinle hiche luppi nu toh chun kilungset ding phal lou ahi. Hinla vangset umtah in hiche numeinu chu ahin lungset khat tan ahile, hiti chun boina hung kipan tai. Hello, loite ho, tunin Rummy Circle jong reward le offer hoitah pumpum in hung lenglut kit tan ahi. Hiche Rummy Circle hi 100% safe le secure app khat ahin. Tutua hi India hi crore 1 val kichem ahitai. Chule hiche Rummy Circle a hi sum tahtah nahetna, nakichep ma, sum tamtah namu ding tina ahi. Ipi a sum ho nahet dem tile PhonePe, GPay, Paytm, credit card, debit card ho nahet thei ahi. Chule nasum hetna hi amasapen ahile rupees 2000 jong kimu kit ding ahi. Akichep hi abei abei hin item khat a nahet lou le, akichemsa ho ahilou le, apps a jong hi nakijil thei ahi. Hiche game link hi description a kahin koi ding ahin, hiche chu naki download uvin lang, ana kichem soh kei uvin lang, sum tamtah, reward tamtah hin mun. Game involves an elements of financial risk and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. Athusim kipat pat chun 1936 kum ahin Sarawak kiti Malaysia twipi pangkong khat a twikong hung kingah peh chu akimun ahi. Adan chu hiche lai muna chu British officer khat hi, gollhang khat hi posting lha dan ahin. Hia chu senior pa hin thinglhang mi khat toh kipui a hi ahung nga dan ahi. British officer pa min chu John akitin ahi. Ahung lhung tan ahile, thinglhang pasal khat amin Bolonsai kiti pa chun welcome chibai ahung bol in ahi. Hiti chun Bolonsai chun John chu a senior pa Henry koma chun ahung thah tan ahi. Henry chun John amu chun, ibola laitah hi posting nahung lhah ham? Mun chom dang nakihol thei lou ham, lekha nasim beh a dang nabol thei lou ham, tin adong tan ahile, John jong adonbut in, Sir, kapa jong hilai muna hi posting nalha ahin. Ama hin hilai a um thinglhang mite hi lekha simsah ding, thepsah ding apoimo sah e, tia chu kei jong hiche nungjui a chu, kapa nungjui a kabol ahi, tin asei tan ahi. Chuphat in Henry in, aphai John, hitia nagel chu ahoi lheh e, hinla hilai a um thinglhang mite hi achondan u jat chom beh ahi jeh chun nalunggel tabang ponte, tin asei in ahile, Henry chu alungdong lheh in, ipi seina hi ham, tin akigel in ahi. Hiti chun ahung lhung tauvin ahile, thinglhang mi haosapu pa toh chun akimuto uvin, handshake jong akibol uvin. Hiti handshake kibol chai chai u chun anung lang ahin nungah melhoi tah khat hin ju don dingin ahin choi in ahi. Ahinla Henry chu ju don ding chu anom pon ahi, hinla achondan khat ahi jeh chun adonpeh lou le nom thei lou ding ahi jeh chun adon tan ahi. Hiche ju hin domnu chu nungah melhoi tah thinglhang mi Selima kiti nu chu ahi tan ahi. Hiche vaiju adon jou jou chun nungah nu Selima melhoi nu lamkaina chun alam uvin, hiche officer hung thah pa chu availhun tauvin ahi. John jong hiti chun adingdoh in ahoulim in, poem jong aga sim in ahile, mumal khat cha hepouvin ahi. Hiti chun chuni chun alam uvin, akichem uvin, juting jukha adon uvin, lengkhom nomtah chu abol tauvin ahi. Ahinla jingkho hung vah hin John chu akigel in ahile, chuni lhah a thilbol ho chu agel in ahile, ajahcha lheh in ahi. Chupet a chun Henry chu ahungin Selima nungah nu chu ahin puiyin, John koma chun, chinu hin nahin dei ahi lhen ahin, ama hin nanga dinga Sleeping Dictionary ti chu, ama toh hin naumkhom ding, nalupkhom ji hon ding, pao jong nakihil ji hon ding, tin asei tan ahi. Henry chun ibola hitia chu asei ham tile, hiche lai thinglhang mi ho chonna culture dungjuia chu, koitabang gampa mi ahung tengle pao hil dinga hi nungah khat toh hin aumkhom sah uva, hiche nungah nu toh chun lum jong lumkhom thei ahi. Hinla kilungsetna kingai hi phal hi kit lou ahin, ti chu chondan khat anei nau chu ahi. John chun ahetthem lou jeh chun, hiche nungah nu toh chun lumkhom nai sai ponge, tin asei tan ahile, Henry chu alunghang in, John chu sen kitin asen in adalha tan ahi. Hiche lai muna chu China te le hiche thinglhang mite chu kidou jiu hin, gal lu kile to jiu hin, thinglhang mite chun China te themkhat ahin that in, alu sese chu bora khat a ahin chon uvin, John chu ahung pe uvin ahi. Hiche chu British pa John chu jana vetsahna le gahat houve ti vetsahna ahung pe u ahin, hinla John chun ahethem thei pon ahi. John chu Selima toh lupkhom ding chu anom nai sai pon ahi. Chuphat chun a cook pa chun, buhon pa chun, John a dingin pasal khat hi ahin puipeh dan ahi. Adan chu, John chu numei toh lupkhom nom lou jeh a chu, ama chu gay ham tia pasal khat ahin puipeh kit in. Chuchu amu phat chun John chu alunghang cheh in gangchel in kipotdoh uvin tin, Selima jong chu kadeldoh nai tai tin. Hitia chu adeldoh dan in abol in ahile, Selima jong alunghang in, ken neideldoh hi, nangin neideldoh ham kive te, ken jong nang kadeldoh tai tin adalha tan ahi. Chujou chun John chu Selima koma chun ache kit in, John in, ahipoi, Selima, lupkhom louva pao kijil thei lou ham, tin agadong in ahile, Selima in, kivena ta, tin ahin tipeh kit in. Chujou chun English nupi khat hi ahung vahlut kit in ahi. Chunu min chu AJ kitin, Henry, a senior pa jinu chu anei dan ahitai. Adan chu ajipa natohna lang hi kholjin a vahle a vele a hung dan ahi. Chunilhah chun John le Selima jong pao kihil chai chai lhon chun alupna cheh cheh lhon akijot lhonin, lupna chom chom a aum lhonin ahi. Hinla alup mun chun akihoulim lhonin, John in Selima koma chun, ibola kei a dinga nahung kiphal a, sleeping dictionary nahung ham, tin adongin ahile, Selima in jong, nang hi kavet vet le, pasal dang jouse sanga nachom jep jeh ahi, nang kanlhen e, atipeh tan ahi. Ajing in hiche thinglhang mite a dinga sports minthang loi a kihe, twilut kitet chu akichem dingin challenge Bolensai le John chu ahung kibol to tan ahi. Ajou jo jo thusei kingaipi to ding ahi akiti lhon tai. Akinopto nau bangin twilut ahung kitet lhon tan ahile, chomkhat jouvin Bolensai chu ahung potdoh pei jeng tan ahi. Hinla sottah jouvin John chu ahung potdoh in ahile aman ajou tai. Ibola sottah twi noiya chu um thei ham itile, oxygen akito jeh ahi. Hinla hiche thinglhang mite chun oxygen kito lam chu ipi bol ham ahe kit pouve. Chuni jan chun John le Selima jong thusim akisei topi kit lhon tan ahi. John in, hiche thusim hi kapan kaneo lai naseipeh je, tin asei in ahile, Selima jong, kei jong kahe khai hiche thusim hi, kapan jong kei jong eina hil kit je, tin ati chun akivetto lhonin ahile, lungsetna chu ahung sang cheh cheh in ahile, hormone games chu akichem pan lhon tan ahi. Hiti chun nia pat chun nilhah seh tobang hormone games akichem lhon tan ahi. Nilhah khat alup jou jou lhonin Selima chun ahung kipat doh in, nang ache got tan ahi. John in ibola nache got tam tin adongin ahile, Selima in jong, keiho dan dungjuiya hi nilhah nga tah tobang hi mi khat toh ilup khom le engagement hi ahin, chuchu eini dan in aphal lou ahi, tin inlang kijot tan ahi. Jat jat ahi loite ho. Chunilhah chun English officer lai muna posting jouse chun nehkhom thupi tah khat hi abol uvin ahi. Hiche anehkhom lah a chun Henry chanu Sisi jong chu ajaovin ahi. Sisi lekha them tah ahin, hilai muna hi, hiche thinglhang mi ho chu documentary bol a hi hung ahin, camera hoitah khat ahin kichoi ahi. Sisi in apa chu adohna a, apa Henry koma chun, thinglhang mite toh hin ilup khom a kon hi feelings kilungsetna pung um thei am, tin adongin ahile, apa chun aum thei poi atin ahi. Hinla John vang chun, aum thei e, atin ama le Selima kingaidan chu aseidoh in ahile, Henry chu alunghang kei in ahi. John in ahung lhungin Selima toh alumkhom kit tan ahi. Ajing in hiti chun mipi lah a chun Sisi toh John chu ahung kidot khom lhonin camera ho akap in, document phatah in amaho loi chondan chu akap in ahi. Sisi in jong hiche Selima chu lim kapdoh ding tin amasang laitah in camera adoi in ahile, Selima chun nommo asa kei in ahi. John in jong hitia abol chu nommo asa e ti chu ahen, hinla Sisi koma chu imacha aseipoi. Chujou chun ajeh kihelouvin twi chunga pat a mi anlhoh suh u themkhat ho chu adammo toh aveise toh thi dih dih ngen in aum tauvin ahi. Ipi jeh a dam um ti vang koiman ahepouve. Nikhat hi Henry jinu AG chu John koma ahungin, achanu Sisi toh kingai a kicheng dingin ahung jol in ahi. Ahinla John chun kilungset masa Selima anei phat chun, kilungsetpi kanei tai tin anom pon ahi. Hitia asei phat chun AG chu jumtah in inlang kile tai. Jan in Selima chu John chunga chun lunghang in aphul tan ahi. Chubanga kijum a kijahcha mi masa min lim kap a nangin imacha naseipoi, mi masa neihuh poi tin John chu ahouset tan ahi. John in jong Selima koma chun, eini kah hi imacha umlou pi, hitia ilup khom a napao kihil chu hijeng e tin asei in ahile, Selima jong, hinge kei luppi diuva um kahi tin asei tan ahile, John chun Selima chu alunghang e ti chu ahetai. Ajing in John le Selima ho lamkai nan mi dammona mun jon chun thinglhang gam a chun ache tauvin ahi. Agalhung uvin ahile mi tamtah hi dammo in jandam theilouvin alum uvin ahi. Ipi jeh pen tah hiche thinglhang mi ho chu damlou ham tin akhol uvin ahile, adan chu hiche gam a foreigner hung ho, hitia sana song mantam hung la ho chun, hiche gam mi ho chu an apeh lah uva chu poison ajaosah uva, hiche poison chu aneh khah teng ule mi tamtah athi a, amaho nomtah a thil umlou chu kilah ding ti lungtup ahitai. Selima jong anchang poison jao chun aneh khah jeh chun oi anan thi dih dih tan ahi. John jong ipi kinehsah le pha dem, dam dem tin lungkham lheh in aum in ahile, chupet tah chun thinglhang mi ho chu ahung uvin, jat chom, tribe chom ho chu hiti chun lou ahung peuvin Selima chu adam tan ahi. Chule John chun thinglhang mi ho chu atildoh in, hiti chun foreigner, mi suse a, mi thatna hung ho, thilgu a hung ho chu atildoh in aganodoh tauvin ahi. Selima jong John in adammo petna sasah dan ho chu aven ahile, ama hin ilungset mong mong in, ikhoto mong mong e ti ahet phat chun, hiti hin kijam hitin kicheng tate, tin kijamna ding date afix lhonin, Hiti chun akichop poh rah rah kit lhon tan ahi. Ahinla meiam ponsia kichun theilou bangin thu jouse chu hung kadoh kit tan. Henry jong John toh Selima kingai ti chu ahin het phat chun alunghang in, chuchu dan in aphal lou hin, nabol hon ahile Selima ho jail a kikoi a thuhgimna nasatah kipe ding tin asei in ahile, ajinu jong hung chet in, ahin het chet in, akhen dingin John chu ati lhon tan ahi. Hinla John jong khen jou ponge, kakijam lhon ding ahitai tin asei kit tan ahi. Alangkhat langa haosapu jong Selima chu blackmail ana jou lhep in, ama toh ana kichen popo le jail a na um ding ati tan ahi. Selima jong apangchah khen John a dingin, ama toh khen sangin jail a um nge ati phat chun, jail a ahen chet uvin, chupet tah chun John ahung in ahile, Selima chu jail sunga ana um in, tichun huhdoh theilouvin aum tai. Chupet tah chun Henry chu ahung kit in John koma chun, nangpa hilai a na um le napha poi, gangchel in England kilen lang gakiche nei ro ti, chule hung kit in tin asol tan. Sei bang chun in langa achen, Sisi toh chun aga kicheng tan ahi, John chu. John Sisi toh akichen vang chun alungnom tapon, akipah thei tapon ahi. Hiti chun hormone games kichep ding atha nom tapon, thanopna kiti anei tapon ahi. Phat chomkhat jouvin, kum khat jouvin, khatvei kache kit ding ahi lai mun chu atin. Tichun kum khat lhin hin ahung kile kit tan, chu thinglhang gam chu ahin jon kit tan ahi. Hiti chun Sisi toh chun hilai mun chu ahung lhung kit lhon tan ahi. Jan in TV ave uvin ahile, guhthim in John in numeinu Selima chu ahol jingin amu tapoi. Ahinla guhthim a Selima ana hol chu ajinu Sisi chun amudoh kit tan. Nangpa hi neibola kei khel a numei dang kingaipi nadei ham, nanei ham, tin lunghang tan ahi. Chule Selima toh jong relationship nakingai hon dan kahet soh kei, atipeh tai. Ajing in John chu Neville kiti British officer khat mama pa koma chun ahung tan ahi. Hiche British officer pa chu mi phalou tah ahin, Sleeping Beauty paojilna aneinu chu voh kiti ana voh jeh a ana bol genthei lheh dan ahi. Chuphat chun John in hiche Sleeping Dictionary nu thinglhang nu abolna chu lunghang val in Neville koma chun nabol jom le na jail hi katan ding atipeh tai. John in lang ahung kile in ahile insunga chun Sisi nu Aggie chu ana um chet in, Sisi toh relationship hoipoi ti thu kaja kahung e atipeh tan ahi. Chuphat chun John in Sisi koma chun khatvei beh ama toh jong kimu nom e che kahin atipeh tan, request abol tho tai. Ajing in John vadung panga khutsil a che le agal a chun Sisi chu naosen khat ana kipom in ana ji nei tan ahi. Ajipa chu Bolonsai chu ahin, hinla achapa chu akang lih lih in. Chuphat chun John chun hiche chapang hu naosen hu kei cha ahi ati tan ahi. Chuin ama jong cook pa koma chun achen, Selima toh kimutona ding plan khat hin gong in atin ahile, cook pan jong kakimutopi a nang chu khatvei cha kamasanga hung kithah da hen ati, ati tan ahi. Ahinla John in ipi le khatvei beh kachapa mel kamu nom e ati tan. Hilanga hin kouvin tin mun khat a atips ana kouvin ahung in ahile, John in akimutopi tan. Kacha chu kakimu nom e, kachapa chu khatvei beh kamu nom e atipeh tan ahi. Selima jong gangchel in potdoh in mu le min mu le phalou ding atipeh tai. Ahinla John chu ache teitei in naosen achapa chu akimutopi tan ahi. Ajing in John in achapa ding chun kichepna leingana aseppeh tan ahi. Chupet tah chun Aggie chu ahung in, janlhah a Selima toh nakimuto chu guhthim a kamu ahi. Nabol jom le phalou ding ahi, kicheh thei in, last warning ahi tin warning hung bol den tai. Ahinla John chu adeu pon ajing in jong vadung panga Selima le achapa toh chun akichem khom kit uvin ahi. Jan in Bolonsai chu a-engse in John chu tha ding hung ti tan, blade in kichoi in, at in hiti chun ajam tan ahi. Ajing jingkah hin Henry in John koma chun koiham hita chat chu bolchah ding, tha lo ding ahi tin, hiche ama chunga chat se, jan a chat se chu hol ding ati tauvin ahi. Chule Henry in John koma aseina a, kei jong Sleeping Dictionary numei khat kana nei in, chunu toh chu kana kingaidoh in, chanu mel hoitah khat jong kanei, chunu chu koima dang hilouvin, tua nakingaipi Selima hu ahi, atipeh tai. Bolonsai chu mi phalou pa chu hiti ahet phat chun ahin mandoh uvin, jinga khailih ding tin order lha den tauvin ahi. John in jong aven ahile, Bolonsai chu alungset kit in, tha ding chu adat thei tapoi. Chuphat chun jan in achen, guhthim in Bolonsai sochatna ding lampi chu asempeh in alhadoh tan ahi. Chule Selima toh jong chun isochatna dingin jam tate tin asei tan ahi. Ahinla kijamna ding nikho lhin masang hin hiti chun Aggie le Neville chu ahung lhon in Selima koma chun, tua pat a hi nang hi Neville na dinga Sleeping Dictionary nei ti tai. Achuti loule nang hi nakithat ding, nakibol gim ding, jail a na um ding ati phat chun adacham louvin Sleeping Dictionary in apang tan ahi. Ahinla jan in Neville chu hiti chun Selima chunga chun ahung chatse got tan ahi. Tia chaset got jeh chun Salima chu lunghang val behseh in Neville chu akhen lih tan ahi. Hichepa chu cook pa toh kithoa abolchah lhonin, chujou chun Salima chu jam ding tin lung ahin gel tan, ajamdoh got tai. Ahinla chuni sun chun Sisi chun John koma chun nao kavop tai tin ahung sei kit tan ahile, John chu alungbuai lah lah jeng tan. Ama toh um dia Salima toh kijam le agel kha thei tapoi. Janin hiche Sisi lhatna dinga letter ajih chu Sisi in ahung tohkha kit tan ahile, Sisi in amu phat chun alainat lheh jeng tan. Kei hi ka first love, na first love kahi poi. Lungsetpi dang joh masa joh nanei tai. Kei hi neidalha lang chikon in Salima toh nakilungsetna jong abonchan kahe tai tin. Hiti chun Salima toh kijam dingin ahin phatsah kit tan ahile, kipah val in akoi kit tan ahi. Salima John ahung lou phat chun lainat tah in langa ahung kile tan ahi. Hinla geitah hin John chu ahung lhung tan ahile, Salima chu aholmo tai. Pasal khat pa koma chun Salima hoilai a um tam tia adongin ahile, mun khat a chun ajam in, chule hilai mun a chun Henry in tha dingin adel e ti ahet phat chun ama hilang mun chu ajon jel tai. Salima jong tijat tah in John la ahung tapon, hijongle min kei hi itha thotho ding tai tin kong khat chu akimat in jam ding ati tan ahi. Hinla chupet tah chun Henry chu ahung lungin, koi tha mat tah sang chun hitia mi phalou Neville chunga nabol chu aphai, nang hi chule, nang hi kachanu chu dihtah chu nahi tin aphongdoh tan ahi. Chuphat chun Salima in jong, kei jong kahe e, kaneo laiya lekha nahil jeh a chu kapa nahi kamatdoh ahitai tin asei in ahi. Alangkhat langa Henry jinu Aggie chun, ibola Salima hoima nalo lou ham tin lunghang tan ahi. Chuphat chun Neville jong chu ana kisukha bep dan ahin, adamdoh bep chu atilse kit in, chen lang Salima le John ho kabolchan in kathat in tin asol tan ahi. Alangkhat langa Salima le John jong ana kimuto lhon in chu kipah tah in ana kichom lhon tan ahi. Chupet tah chun Neville ahungin meithal khat ahin kichoi in, khao apen Salima chu John chu akansah tai. John hitia akihen phat chun Salima chu Neville in John masang laitah chun a-eng alouva dai ding atin, suhset ding agot tan ahi. Hinla hitia abol laitah chun anung langa thinglhang miten poison ling khat chu ahin kap den tan ahi. Hichu masa John in ana huhdoh ho team chu ahi tan ahi. Chuphat chun Neville jong nasa val behseh in akijam in thiroh tan ahi. Salima le John jong hiti chun thinglhang langa ajam lhon tan. Kipah tah in insung nom sem dingin thinglhang a chun hinkho thah mang dingin akitem lhon in ahi. Hiti chun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia thusim isei nau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in, nachunga seijou lou kipa thu akiphong in ahi. Hiche thusim hi ngaina sah le, like, subscribe le share nabol in, aban a kimuto kit kah diuvin, nadamsel tan, mangpha.